Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Watukufu, hama de namna mdjuwao, ikao lazimu haina mndru ulo Komori apvasa uparo mndru ikao bidi yamuzise. E apvo uhundru mba madji hunu, apvo uhundru mba madji uyele, e apvo uswali hau utayammamu. Haina udjo para mwananya Mkomori makati yanu, au mndru udjo para Komori, e masuala nda yanu. E apvo uyele uso, e apvo usiwaki, e apvo uhundru mba madji utawaza, au utayammamu. Yao nde masuala yabidi mndru uzisa, haina mndru udjo para mndru apvasa inu, holiho nde ze hali zilio. E udjo ona mwananya hende harumwa bundjilio. E ula hwendedje, e upvaha hindri hata waroha. E upvaha hindri hata waroha. Yao nde masuala yaho wandru walo na irumbi apvasa, eke mndru apara ni mwananya Komori, yabidi mndru yamuzise. Ha bahati mbi, sha wakati ngamzambo ya uka c'est normal, Azali yake namna inu, hasibabu nde peuple, hasibabu ndo wanadamu wo ikayao, nde rwawaniliyao. Harina mrentsi e shahula no mwenje, ne magari, no unono, ne ze likoli, ne ze hazi mlo nizo Farantsa mdje pvanu eke ngamwambo kweli. Na muhame pia, na mfanye djwalo Gaza, wandzo wende Sina. Na muhame pia mse midji yamba. Na muhame mlele se midji yamba mwende mwadwehela, wendji warengwa ne bahari, wendji walwa ni mapvanganyini. Na mlele se mse midji yamba pia. Na mlele se mse midji yamba. Haina wakati aya inu hama yeso ndo tsengelea tu. Wambiye bo Fakhari ya uka. قال ألم أقل لكم. Ezinu ndjamwambiyani zo. Wana pvaha ibidi mndru afanya ma CP1. Ikao bidi udjuka uona mndru yambe, e ndo pvia siwaki. Adjuso mhononi ya siwaki. E ndo pvia yela uso. Na mtsahe mbapvi za milala, zila za hale, wandru wako siwaki ye mbapvi za milala, wadzadze hatru ne mababa hatru, wandru siwaki ye milala. Ila ya mbuda, mna mbuda. Mwende mwahulele bala bombo neze, bala pari neze. Shingo mvulizo hanu anyiho abeda, iho banga pvafera, iho nde wa mwanadamu. Rimwambiyani, rimwambiyani. Ndapvo e matswi yao ngayo harumwa, ari leo ngwao Ndzuwani. Leo ngwao Mwali harengwa ndro, harengwa ndro. Tsimwambiyani ukana eke mndru arenge mna nkuhu. Amsasanya hata hau mna nuni, amsasanya hata hampwe mapuzi, basi uivuriza urudi uvuriza ntsebe, zo uredjei. Iyo nde namna Azali ya mndrendani. Iyo nde namna Azali ya mndrendani bo. Kwashirwani wanu, kwashirwani. Na mdjuwe mdjitapiliye. Ndjaona djindru daba djidjinga hama nde mndru udjo parwa ni Azali ye safara lelo yambe ngenda kentsi ya dere makotoka. Zingaro amini yeze fikira. Fikira ndazipvi mwaona pvoko. العقل مسموع ومطبوع. Akili yo mndru ishi yarudi yaone zitrendwa. Wangu wawe yapvo mahamfukare kwatsina mbano ndzima. Pvanu eka mndru adarenge range. Pvanu ateze mpado, ateze nyumba zo pvaho range. Ila, zila tsipare, zila range, bo, yo zirengwa na pva ndini zidu ipvaho. Ah, ritsidwa pare ndje maswafi, ah, zizi karifanywa ochao. E pvanu kweli, pvanu raha mndru yedjasa pareni. Mndru yela. Mndru ulamba hindru. Mndru siwaki. Iyo nde za mwando. Eka izo usa uziparisa. Udjirengeze ngawe mrahafu, nge wambe ngoro. Kudja lamba hindru, kudja yela, kudja nomba madji, kudja tsambuwa, kudja tawaza, kudja siwaki. Nge, e apvo ngoro hondela. Apvo ngandzo nike mnono nge nirohe. Nge apvo urantsi ye unono. Urantsi madji, urantsi omwenje, urantsi omsomo, urantsi amani. Urohamba ngonda fanye pvapare, bahari ngwandzo djo udole nga wenda ofa mfiyo mbida one ze hawara. Ah, no wenda one owalimu omidjini. Ndo ula wa haraka. Sha, izo ndrabo, pvanu ngaritsungo usakiri la bure pvanu. Sho wanadamu wanu, wanu ibidi wahundre mndru mwira hana Azali. Ya watahani. Ja, ja. Haizo, apvo, nyi wandru mlo pvondze, amumnikoni eza lazimu ze ntsu zinu ndo ukana baraka, ha? Shinu irumbi mfanyiyaoni. Ngandzo haina mndru udjo paro hao pvo tasi. E udjuwa kudjafa, wafa hanyora watsula hindru. E usiwaki, e utsambuwa, e uyele, e utawaza. Kapvatsi madji. Kapvatsi madji. Djana, ntsimu ya djana yamba, mi ushiya beni la mtsanga na beni la, sha beni la masharikani. Beni la masharikani. Tsimwambiyani ya ukaye mafavalu yanu. Yanu kwatsina haja nanyi. Sha pvo ngapvo wandru wamba sikari amini yeze fikira zahe muwahe raisi sikari amini yo dja. O wasaya. Wanu kari wa mandru kwashindwa nao. Wanu kwatsi wa mandru kwashindwa nao. Danieli yadja wala wa ukazi wala wa dahubini wala wa djau djau. Au sikwa madi bwana pvanu utongo ama kwatsushindana na mndru. Wanu wana waili wa mkazi. E mdzima nge daye na mafudjari, e mdzima nguwaniliyo o wa Komori. Ha, yo ndrongo nyangu. Badi nyeso zero. Nyeso zero, wanu ngapvo wandru nge modo ka likoli mndru atsuamba, hey, mtswani ulipve na utsudo sha likoli ba. Ze Doliprane zisa, au tsopaswa mndru shaitswa. Wanu wandru waili, wala mkazi, wasoma waili. E mdzima amba ngena doktora, sha hende ngurumwa ni mafahavalu na mabandi, na mayahudi. E mdzima hamba ngena licence au ngena maîtrise. Sha, ngusikiniyo wananya maisilamu wa Komori, mawatwani ya wikaya wangamiya. Iyo ndrongo nyangu. Iyo ndrongo nyangu. Etsi dja ukwezi watukufu. E pvanu udziro ule wapvo hindri. E mdzima ngurengwa ni wamezi wa pvamu. E mdzima ngurengwa ni wa Komori, mawatwaniya. Iyo ndrongo nyangu. Sha ntsudjuwa pvanu zitswa zidziro zanyu zinu zila daubi. Pvo pvatsudjuwa mbile za kweli. Ay, Daniel, wala kana rauka, wala tau, tau. Saburi afanya tau, afanya démonstration. Afanya, pvanu démonstration. Ah. Tsorenga mba mkate apvo uhemba pvanu kentsa urenge sukari uvurize apvo tsuwoneke zinyatsu za suta. Pvanu ngapvo nyatsu wanadamu ngapvo ze qualité pia zihe. Tsowatsa shiamba sukari aumba haluwa, aumba ntrede. Ekutsora ukata kila pvani. Daye na Faridi o Fumbuni. Waka hunu no mla hata wa ufanya apvasa. Aja kila pvani ende amba gubu wo. Diaspora positif. Wende kwadja ile wana babesa wale ni mndru akamba kutsuka uderwa miliari. Uwo mdzadze wahe do angamizo ntsi mdzadze wahe mndru mshe wahahe. Arimie. Arimie kasi wo do ule apvo warutsa wentsi. Apvo yo uvaya uvishi yo fikiri wola Rabu, ola Aisha. Adji ne pvala vishi ya bismillahi rahmani, na pvala wende wo, watsuko ufanya ntsudjuwa na niswi futi. Halafu wende mwana yahe adjo wambie mndru mshe kana tsi djau, tsi djau. Sha ne ziri pare. Ziki wangu Mahamudu wa Said Ahmada. Morini no mtsangadji wa Dimani. Ekala wahamba ukana, pvanu wangamiya nda si diaspora, si nde malaba. Si nde malaba. Bo ritsobuliya wandru wahafa piya wadjo djiredjeza. She sherumbi sho shidja, sherumbi shahatru nde shidjoka ukadja lahatru, weka pvanu, ngamulawa, ngamkazwa ndrabo, ngamlapviziya, ngamfanywa hina ndrongo, bahari ngamsikiniyo walo Komori. Ntsudjibiwe ke mndru adjuwa pvo tasi, kadja hundra mba madji ya ila uso, kadja hundra mba madji ya tsambuwa, kadja hundra mba madji ya, izo nde zintabishao. Sha pvanu wandru wanu itsoka ubidi rambe bwaza. Haina wakati udjo urililiya mdzima ibidi udje Farantsa dje riunike mba hindru. Uriunike kado. Wako riwambiya ukawe criminel no waharaya. Riwambiya ukawe fudjari no waharaya. Riwambiya ukawe we utsodjibala kifahavalu no waharaya. Nge basi. Nge ndo watimizi pi, ndo kabziani. Watimizi bo bwa Sumani. Ah, zo ndizo djo ndo hamba. Watimizi. Ba izo nde zalingana nao. وعلى نياتكم ترزقون وأن ليس للإنسان إلا, kamna hundana na hindru, eka tsi ndizo weko zilingana nanyi za mpasani. Parce que nge mka wandru wa kweli, wo mtsona madji, mtsona mwenje, mtsona msomo, mtsona unono, mtsona baruko mdoni yo. Kadja djo mpara ni budjula wambe, ashe, pvanu mtimize matatu kaptsina matima yafanya. E pvanu kama tso mwenje zo yasa mfanye matindi. Ondza shonga. Na mtsorilawa. Yo nde namna ngeri kana wanadamu, walona akili, wadjuwa weza lazimu. Diaspora ngasi pvanu ngari waniliyao wandru, ze parti za Komori zontsi piya wadjuwa warikaushiya. Rikaukana manifu ya za kweli, rikaudjaza, rikausubuti rilani. Azali hambiya wandru ya uka. E pvanu kamdjo shintabishao. Nde diaspora ila no wa Mbeni. Nde diaspora ila no wa Mbeni, wao ndo wandru wa nderange opvanu. Sho wandru walo Komori wangu, e ngutsona kazi msede. Ah, wako yo waparawa ni kezera likome ngwadjo bale zembiyo wende. Apvo ye ngutsona kana, mbapvi za zindru kapu. Halafu wandru wao ngari wawaniliyao. Kana, non, non, tsi djao. Ha, epvanu wana wambwa ngotsuka wanika hazi bo Asumani. Epvanu hazi wakamba ngotsuka wanika wana wa Komori hindri. Ndo udja wa licencier pia, watowe hazini pia. Yedi hazi udjoka unikwa Komori. Bo Asumani. Ha, apvo wambe wa Komori ndrabo. Dje mdrenge jumi yele uso pvo, mwedo buwe matso pvo masimu mndro mwa zebadiwa ni nyoshina. Na nyatsu e matso. Izo nde zambakishani. Namregeze jus, namfanye jus. Ah, sha pvala jus yofanywa ha madji tsena, no kwatsina madji. Bahi pvanu. Namdjokana pvanu, wallahi billahi, ke pvanu rimwenga uli. Bali mtsashaoni za kheri. Pvanu emana rilapvizwa pvanu. Ndapvo mwaulwa waramba, ewe ndo pvia wauwa wananyasi bure. Ndapvo mwafungwa, epvanu wanu kwafungwa warendedje. Ndapvo mtolwa muhazini. Iyo ndiyo basi. Iyo nde shatsongeza rilapvizwa pvanu. Wallahi billahi. Eshatsongeza rilapvizwa pvanu ndapvo rimwaniliya wonu. Yakukana zabari wananyasi waulwa wao, zabari wananyasi watolwa muhazini, zabari wananyasi waviole wao, zabari wananyasi wafungwa bure. Mwishiya zuki Abdallah Gwadjana, izo ngakauza mbadjana, madjarima wandru wali wapvo pia. Idarusi ngapvo wambao hafu hadzi wapvo ntse. Idarusi wala directeur wahe hydrocarbures. Ikaubidi kwa wandru wadjuwe situation yalo niyo. Epvanu ngulipva zabari. Epvanu hafu. Epvanu ngena muo. Epvanu emali yahe wa Komori pia ngwadjo ufa. Wadzadze hatru no wababa hatru no wananyasi watsuko ufa iho pia. Sheze mali zahe Komori ina mali yandji yapvo ntsi djunga tsuko upveshwa Idarusi. Saba tsifanya opération esha shinu. Mwadjana, mwadjuzi. Omna indini mtiti wa 30 minutes. Tsilipvi tsi mille combien d'euros? Tsi 1500. Omna, demna shaba sa tsopa harumwa 30 minutes, 1500 euros. Ngamu imagine o mndru yenda yarengwa, tsi de ze mfiya, tsi de ledja, ema djava djava ya ulo na izo zontsi pia yarengwa ya ulo, wo ngutsoenda ha mashini na fili na mwenje. Halafu mndru wa mandu wo kapvatsi mba mndru pvanu. Wenu kana, ema no, zabari, tso wa ha lapitali pvo. Wandru wadu wangaliwa pia, sha ina riali djondji ya pvanu nge tsungo pveshwa Idarusi yende yangaliwa yapvo ne, bawe ide mwana. Wa Komori pia ngwadjo ufa pvo, ngapvo ushindo ha contrôler ze mali zipveshwa Idarusi unu. Ola kana ubona. Ola kana ubona, ola arenge mwanadamu, yaka mnono, yaka nize mvu zahe, ende yamtowe madjava djava, nizo ndo atiya djaza. Wabele lipinda bana mwende muna mbeshe, wadjongo, wende wadziye na mbale, wababa watsanu yapvo mwanike riali yapvo, wanyise basi, wende zao. Izo nde zadjiri. Pvanu Mnyezi Mngu wotsi mlevi hama ndanyi, Mnyezi Mngu ilo tsi tswi hama ndanyi, Mnyezi Mngu ilo tsi daba hama ndanyi. لا تأخذه سنة ولا نوم. Weka dola la djao ya djao, wala pvili pvala ndjao hina mona, pvala ndjao neza djiri, pvala zanda zadjiri ndri. يعلم ما تسقط من ورقة. Wo ngudjo haina faida ngushiya wontsi. Ngedjuze mwanadamu enda fanya complot wa bana mani tso, fanya mba visite yapvo. Amngu tsodjo préparer bengi yapvo, ha? Mwambiye yapvo, téléphone yapvo, ya mreme yapvo, yapvo ngumlezo yapvo basi. Tsodjo djuwe maiti. Mrenge mba vizazi ndizo muntiye, mumtini ye madja yapvo, balenza tu. Fanye visite yapvo hafu. Ha, kwa hiyo, ha, ipvanu mundrende. Ha, pvanu wabaka contrôler tsanyi muntu marumbo. Ah, na tsitsodjuha. Na tsitsodjuha. Izo nde zatsodjirisiwa. Izo nde zadjirisiwa. Kapvatsi fundi yapvo yasubuti yamba, قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. Epvanu tsoka ubali ya mwanadamu yaka mnono, wambe ngo pashi, yo ntsora tembe, fanya mba visite yapvo na mwanadamu tsoka wandza wende wamtowe roho basi. Utsoka wandza wende wamtowe roho basi, bo Idarusi. Mnyezi Mngu tu. Ndjomba hangu izeye. Wode atrende yanambe kana, pvanu pva Mnyezi Mngu kutsolipva mndru espèce. Katsulila to mwezi wa fadjo amba cheki au djau, ashe ngutsolipva espèce. Apvo nge watukufu na mwone ezi habari pvoko nde zidjiriyo. Tsishiya mndru alilo djaye ari wodolo ne mahakama. Wandru wafa upiya, wandru watsodjuwa tamba ndrongo. Haya, wahaliya. Pvanu pvaha ngwandzo yafwariye. Bala waende yanikwa mali, emali yahenda piya mbwa twa udo henda. Emali yahenda piya hambwa twa udo henda, bo mwandza shonga bari sa urambu. Komori, tsomfanyiya inu basi. Ngudjo bale zembiyo ba ingenge irewe. Yadje. Tsomwelesheya yanu. Tsomwelesheya yanu yapvo basi. Ba inge yakazwa siromu na inde. Udjo zise kwa ende yambe we mwanadamu muhimu. Oyi djana hamba hari Azali oyi mwongozi. Oyi djaye hamba Azali ye mwongozi ya. Wabwa bila. Ashira hatru. Emna tsi oyi, oliyo yahamba ukana washiri, pvanu kapvatsi sukari na mbeza kamtsaha emeteri na mahindrini. Apvo apvaha ngwadjo enda, wende waronde emeteri ya magobo. Pvanu na mwezi wa tsubuka, wana ukatabu ya mweche. Oyi, tsi mdzadze hahe, tsi mbaba hahe, tsi ndo wananya, katsishindo, katsina mba mndru ashindo amba, sha ndo utsodo enda, enda, etro zendrini zinu, yo ambo mnyanya no ulaba, oyi motro oyi. Eba ni wo kutsuelewa ka mbaba haho. Handisa lapitali hata pvaha kedjaisa. Uparona lapitali ndzima. Mwende musu lapitali, mwamba ngamfanyo lapitali. Mbaba haho kadjashinda hata pvasa fanya lapitali kweli ngwandzo unikwe ntsi hatru irume. Eba ndo ne ndino wahuza ya ta udjo kandza djo urume bo mna itswanyende. Tabu hari wende sa, uwona shonga rara, owendze shonga ndo wadungo udja uhishili. Owendze shonga ndo wadungo udja uhishili ya. Wo mtsovu, wazalwa no watsovu. Pvanu wanu ngwandzo wateze da wanasi. Wanaharamu wanu. Wanaharamu wanu, e malaba no washenzi wadungo uona ze twabiya zihundra wa Komori. Oliyo ya ukantsi. Epvanu namna dje pvanu wa Komori ngwadjo ufa piya pvanu, kapvatsi madji, kapvatsi urahafu, kapvatsi ndrongo pvanu. Epvanu ngarifanyao. Izo nde zabidi zo mfilisha. Sha wadjuwa uka ngwaona malaba, ngwarudiwo ndjiya midjini. Warudi ngwandjiyo midjini tsena, wenda ufanya sinema na mwene twabiya za kishenzi hama nda zinu. Wanaharamu wanu kwekweli wadjuwa ngwazunguliyao midjini hatru. Kwatsunda ndo wapvwezitswa. Ezi twabiya zinu. Apvo ina mndru ngudjo rumbwe matsu kapvo ndo watsuka hundre madjiyala, kapvo ndo watsuka hundre madjiyala. Zinu nda zila raka mwambiya nizo. Sa wanu. Woyi ndo i Jacky Lafani, ari ngo tsuka wandza ke prezida. Woyi ye diaspora wamba kwatsu voti, katsina ndrongo ya hamba. E diaspora wamba kwana udjo votiwa, katsina ndrongo ya hamba. E diaspora wahezwe ze la douane, katsina ndrongo ya hamba. E diaspora, apvasa enda hundru ntsu djwano beda mnika riali iho, enda undjiliwa baba, ne, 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 ne. Wendo, mndru nawe, e diaspora kaso dingoni mwaho. Na pvo ngasi unu harumwa maha mingapvi ngariwanao kudja paro mwona pvahanu, wende wafanya diaspora positif, wende wakaula mbapvi za maindini hula, pvo ngati ke ye mstaarabu, kodi ya wanile, mi mndru wa mila na mdje piya, na mdjuwa mwende Bobigny, mwende mwarengeni, mndru ndanike 30 euros, ba inde djela hanu. Allah, ika ina mndru ulipvwa 1000 euros, itso mtosha, ika mungu tuka utoshwa ni 20 euros. Dje mrenge mbadju, mwende mwaele usu. Ntsudjuwa ngamdjo uyela uso, ntsudjuwa ngamdjo utsambuwa, ntsudjuwa ngamdjo utawazizi. Embadju. Ba izo nizambakishani, wallah. Basi. Eshi wamfilishao, tsa zinu. Apvanu wende hala ziri ngamwonao si umandzani bo wa Farantsa. Bleu, blanc, rouge, iyo ndiyo rakaza. E bleu, iyo nde ndini ya Farantsa, pvanu si wandzi Farantsa, pvaye ambassadeur. Ewe iyo randza Azali swafi. Ila nde mana udungo pvaye emna shati. Mweu ne mna karavati wa nyikundu, opvaye costume ya soha mwedja ya bile. Wabba inga mina costume ndjema ya bleu, sha hata mndru katsuwe tiva, mndru atsi djo shele ya mwanefu. Na pvo iyo kedja djo paro djo fanya dje shonga ya pvaya. Sha mndru atsotsikiwa ne couleur iyo, hasibabu nde mwangamifu wawa. Basi, tsikandza nimwambiyeni pvanu ya ukana. Na mdzire Jesu. Nimwambiyeni ya ukana. Ngapvo ze image zidjo kandza zionese, nyi wandru mwafanya zo ndrongo zinu, ngarimlinda one mfumbili harumwa omdji wa Marseille, ho utukufu wa hanyu. E geste mwaifanya inu, ngayandzo mwenese ya ukana, eza djiri hindri. Eza djiri, entsi yatru irengwa ni mafahavalu. Ngapvo wandru wa midjini. Eba mbao ngasina Shaihani. Asina Danieli, wangare mafahavalu ya ngwangamiza wentsi. Ridjari hundru mndru ndo Swifu Muhammad bwana. Mengoni mwa wandru wawaniliya wentsi. Tsa wanu. Nge pvanu ngapvatsuka uta mndru wana djadofanyisa mdopvi na mdopvi. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. Ngamdjoka urenga makatili mafudjari myafanyise na wanadamu pvoko ngwasikitihao ne adhabu ne ze tabu zire mwa Komori. Apvo nge apvo tsikandza nimwambiyeni ya ukana mfumbili. Bo wadzadze hangu, bo wababa hangu. Ngamparwao ha windji. Muhudhuriye harumwa ele bundjiliyo omkontsi udjoka ufanyishiha harumwa omdji wa Marseille watukufu. Eidjo udunga yapvo le 12, ngaridjo humlindani. Le 12, ngaridjo humlindani hunu Paris. Na mdjuherende owakomori wahisi. Haina mndru nalalike, haina mdjeni mwandzani wahe. Kena utosha uke Yusufa Mmadi bwana hadja pvanu, nge bidiyo isafara lelo mmoneso wandru. Tsende mwende mteze Paris, mwende pve salini. Mdaza mlala na mtsahe mapesa, mwambilwa eza ndrongo za uka mfanye piya. Mdjuhe, ni mwavanse. Wandru waone ukana, woyi nde msubuti ulo pvala urongowo. Woyi nde msubuti ulo pvala urongowo. Pvanu, owandru wamba, ngarenda harumwa voti karitsuhenda. Azali hanunia, rende raredjea, he wandje faudha, enga mrengo wanu wadja wamenye, wandru watsidja wadja wamenye ze kiesi, sha na watsoda zani wabwabwiye ni ramasema kiesi. Iyo ndiyo Azali handzo yafanye. Awanu waenda harumwa ze voti. Bismillah. Sha, epvanu kamtsurambiye makandida wadjuka hwenda, upvanu ngwadjuka hwenda wontsi pia. Haina mndru ngodjoka, haina mndru mumndani ngodjoka handza yake kandida, haina mndru mumdjini ngodjoka handza yake kandida. Ngapvo ngakoni ngamwendo mwashindane na Azali. Eka haina mndru ngodjoka udjuwa pvanu yambe ngwendo. Apvo déjà mndru kwatsudjuwa mndru ngwendo nda. Nge pvanu owamba kwa ritsende. E apvo ridasa. Ashe. Eka ritowa Azali pvanu ukana. Wo iri mbeshe ya barua. Yarengeze. Enamna ze voti zandzo zire wamba sontsi pia ngarandzo rende harumwa ze voti. Sha ngarandzo rike na garantie uka ze voti ngezidjo uresheha. Enamna lazimu. Halafu mtsovu woyi. Katsutsaha. Ngwandzo yeye yatsofanya sinema djezo yazifanya. Na pvo lelo, djufe sankule leo. Apvo eni udjotowa Azali yapvasa uwo. Wo nde yaune Komori. Wo nde erwa ukana, ritsimlinde, rido mlinda izo yadjipanga ono wandru, ba Azali nge milliardaire Europe 1, wamwambiyani uka Azali, il est devenu un milliardaire. Apvo eka mndru aisa nge milliardaire, waina mndru yadjuka handza yamhule ngudjo mhula ba ngena mapesa. E ulo na ndrazi, na ritsanganye pvanu ritowe bwana weyo kana, woyi hamba ri ngwandzo yarese voti, rimwambiya uka tsi djau. No katsukiri. Atsusele giri basi. Nge yapvo ngarifanyao. Izo ndizo radjo mmeyani bo watukufu. Izo ndizo radjo mmeyani. Mkeradhi. Na mkeradhi. Riwane. Ritsahe haki yaho wa Komori. Ritsahe haki yaho wa Komori. Riwanike. Apvo nge mndru wo wandru wo hifa haina usiku yatsungo utowa fidiya, wo tsi nde mndru wakana yapvo wakati, ambe nda ngo ndarenge ze voti tsena yadje. Baka mtsudju, idjo kiro usiku wa ze voti, pvanu mndru wakanga pvo wandru wendji. Wala watowe Azali, Azali wawo wafupia. Na watsukandza beziya, ba ngarandzo riyauni entsi. Sha ngamwambiyo, emadjini ne mazetwani. Emadjini ne mazetwani. Mmonao eze image zinu. Mwishiyao eze video zaho wa Komori. Pvatso madji Komori. Eze ndrongoo zinu mzionao mndru ndimwe nde mwado himiliyo wandru wawo. Nyi maadui. Nyi maadui. Nyi wandru pvoko ngamwendo muhimiliye o wandru wawo. Tsena nyi maadui. Woyi hamba hari Azali ya mwongozi. Washile. Hari Azali ya mwongozi. Ele tswi pvo iko. Pvanu weke waisa wanu mvinyo wapvaha Talmalandi. Basi wo udja wado wamba. Na wadje wambe izo wafanya, basi kadja wamba izo wafanya. Na wadje wambe izo wafanya, basi kadja wamba izo wafanya. Haina wakati. Na wadje wambe izo wafanya, basi kadja wamba izo wafanya. Emfanya hindri bo watsovu, ekatsi widzi na uzina na umenya swala na urahitswa na uviole na unwa mvinyo. Yole roko raona nanyi. Ani kwezi bwani ndo waona ndo ndo. Eba anu mfanya ruko da zibi wakati mndru kwa bana mdjaro izo wafanya kati ufanya mashuhuli na utsondja midjini no la maele na buzi. Banu ibidi ke engenyi wandru mdjitunda mfanya analyse ikawidi ke madjapva djapva yanyu ya isa ya olo. Ika ulazimu ike pvanu. Nganyina guti ye mindru yahanyu izimbi pia, kamtsudjuwa mwamba kabwe katika baza mnazi, yo utola mbuzi. Mwangamize ze mbuzi za Kakomori pia, mwangamize zitupa za mvinyo pia za kabwe tsidju ya. Ngapvo, litsa inu na djebese ila djana. Inde namna mliyo, ngamdjoka pvanu bese mwendja harumwa ze magaze za wandru, zinde ze twabiya mlo nizo. Hauka kapvatsi mndru yadjo kanantsi. Katsina ndrongo yafanya. Yasubuti ike. Ngukontsi yadodjiwaza ukana, haina ndo, pvanu ngaridjo fanya djau zinde za lazimu, ngaridjo mnikani, ngamdjo nika wandru hindri. Epvanu mwandisa hindri, walo mndru, ndopvi ulo na akili Komori, udjoka mwamini. Ndopvi ulo na akili Komori, udjoka usubuti ame ngoma mine. Basi nganyi hama de mwendza shoka we. Amona. Mi tso mwona ni hama ndaye. Inde namna mliyo. Yo utseso kwa mvini. Ado. Inde namna sirikali hauka. Karudjuka umbe hani djau, karudjuka ufanya djau. Danyi. Na mwatsahe mba madji myele mnike wandru wanwe. Pvanu ngamdjuka subuti apvasa mdokaza meeting na mabundjili. Ha? Ngamdjuka subuti mdokaza meeting na mabundjili wa pvapvasa. Mdjuwa baka mzinao, sha harumwa izo. Madjini na marumba, yawe handza vushebi. Madjini na marumba yawe handza vushebi, apvo ngapvo na mwende. Sha nyi tsi wandru yaka ulazimu msubuti mtsengele mahala pvadjuka wanadamu yapvo. Na inge midji yo nge rumaoni wanadamu. Wole mdzadze mwikoni, amba wa Ikoni wa wafu, yabaki nu mitulu. Wo mdzadze mwikoni upara mmadada. Tata wogo. Amba wa Ikoni wafu yabaki nu mitulu. Sha wallahi, keze ndrongoo mazirenda Ikoni. Utsobala mizinga, halafu lelo tso uhelele, malaba na matwi. نحن معك يا فلسطين. الله يحفظ غزة وأهلها. ربنا يحفظ غزة وأهلها. معك يا فلسطين. Washira hawe. Daidari أنا معك يا غزة يا فلسطين. Eza djiri ndi mwamba nganyi pvadzima na Palestine. Ah, Benjamin Netanyahu wende haranganya. Oh, haranganya wanda ubini Palestine. Nge Azali hafanya hini? E Azali kadjadja Ikoni yapvo yadja ya Mfumani yapvo nyontsi pia. Nge yawe Ikoni kweli. Kamtsina madji, kamtsina mwenje. Mdja muulidi wapvo mfuma. Ena mna Benjamin. Au, la kafiri wala kawana na maisilamu. Nge nyinyi wo yamba ya isilamu yadja ya Mteresani yapvo ya Mfumani walo wahafa. Kamtsina madji, kamtsina mwenje, kamtsina nini. Halafu lele kamdja mdja Palestine na myeshi si fidiya, si sava, si wa mezia. Na mkontine nyinyi ba ngasi ndanyi. Kamtsoka ndanyi wanyi randzi kamwadjoka wandru bo watsovu. Na mkenda nyi hawanyi randzi wa mafundi. نحن نقول لا لفلسطين. E mafundi wao waono ka, o wana watiti kwa viole wao. O wana watiti watolwa bo Azali. O wanu kwatsuko ulwa wo hifu. Azali harongoa wadzadze wawo wende kutsu wazidisa dja matwi. Harongoa baba wende kwatsuko mfanyia kwezi. Kapvatsi fundi yapvo yamba لا، لا، لا. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيب. Mnyezi Mungu hatukuza mwanadamu. Kuna udjo urenga wanu baba na mbaba wao bo Azali. Udjo udwazinise namna inu. Izo kazirendwa. Azali ngapvala wao ro tsi dju pvanu. Ufanya makutsu ziona. E pvanu ngorendo dje bo Azali. Ndeze ndrongoo izo zontsi pia kapvatsi ulo na hadja nizo. Kapvatsi ulo na hadja nizo. Sha wadaza, wadjo wado fanye cinéma, nge yapvo ngutso pashiya. Na mwende mdje mwamrenge, ba ngudjo mwambiani kana 2030. Halafu, na mprépare. Pvanu ngaridjo uka trophée. Wa Ikoni ngaridjo ukantsi pvo bishiyoni pia, upvo pare nda rurikentsi. 2030. 2030 ngedjiyao maudu. Leo ndo mdezo, leo ngasi. Le 31 décembre 2029. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10. 2030 idja. Karibu de zetine litsezi. Omwenje kwa ina pvahanu. Internet ya gogo. 2030 sa idja. Eze autoroute tsizo. Para ze KFC zidja, ezi hazi pia ngizo. Na mparo wa Seychelles wadjo wado fanya ezi hazi ba 2030 idja. Yo nde namna mfikiri ngedjo uka ukaye. Nyi malaba, na nyika mwandza muhuma mro mabile za kweli. Apvo ngamlila uka kweli Azali, katsina ndo katsi upashiya. Edja ye mbane ze riali mbili. E ngamdjuwao, wanu ibidi unde 1000 euros, ziwi djana. Halafu Azali nguhibwe ziwi djana, apashiya hadja hupva 200. Ah, we yo urandza sisi de ringa baki yapvo. Ngamwonao matwi, ngamwonao matwi. E ngamdjuwao isho ende rumia pvondze, e ngamdjuwao isho yanikiwao, e ngamdjuwao izo zontsi pia. Sha Mnyezi Mungu ngudjo msamihini, ba nganyi hali. Mnyezi Mungu ngudjo msamihini, ba nganyi hali. Na mdjuwe ze haki zahanyu mahala ziliyo bo, ba iyo nde kimwanantsi. Na mdjuwe ze haki zahanyu mahala ziliyo ba iyo nde kimwanantsi, bo Wakomori, ba wallahi, pvanu ngari msikini yaoni. Pvanu ngari msikini yaoni, pvanu pvo ndo dja tabu yapvo, ngamdjo uremwa ni bwadembi yapvo pia, msinde wanyu. Mtsione mndru amba ngu msikini yoni, basi, Wakomori tsa wao, djana ola ndo amba, ah, e mndru hafa ola. Ari wala wawaidi wao wandru wahe. E kaumu Lut, ari wala wandru wafa wala, wala wakauvuro msumari na umsine madji. Ari wala waulwawa, wadjo djambe wawafu ha malezi. E Belou ngena hupvi mndru wako mtihani. Belou! Wafu wandru wa ili Moroni. Rege mikiro yapvo. Monsieur le médecin chargé wahe e ministère de la santé. Oh, wandru wahafa wanu wo waili. Wanu wandra waremwa ni swafurwa wo waili basi, halafu wafariki wo waili. Enda bena mna ili wese. E wandra kadjarongowa Belou. Ashide. E ntsi ila na bahati mbi. Aone mndru apasule she hitswa aremwa bali. Wafu wa malezi uwo, wakana pali, wakana ndini uwo, halafu kadjale. Hawla wala quwwata illa billah. Hawla wala quwwata illa billah. Halafu pvanu kweli ngapvo wababa. Astaghfirullah, ine zeta, waona mbaba Komori. Ala biala Docteur Abdurrahim. Astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ine tasbih mndru baba kadura imili mze. Ah, docteur. Ah, mazani wako. Ola mndru ahitswa, Asumani mndru ahitswa. Pvanu kamtsuona haya uke mndru mwamdunga uwo. Wallahi, haina usiku utsokazwa dzina. Haina usiku utsokazwa dzina. Ajali ya Komori. Gozibi. Asumani dzitso dzima. Asumani mkabwabwa. Asumani mndru ahitswa. Katsina swifa mbi, wo ndo wivivu, yo nde adhabu yaonesa wa Komori. Asumani mmenya swala, Asumani msafiri, Asumani mmena djumwa, Asumani mdjilalika. Namdo waza. Namdo waza. Asumani Azali. Ede mbapvi yanikiwa, no, ashonga wadjana ye duniani. Ajali ya Komori. Asumani mndru ahitswa. Asumani mlamali. Utsaka pvo pvwali ya. Asumani msafiri. Asumani dzitso dzima. Asumani mkabwabwa. Namtsanga ina mndru yapvo yatsage ba. Izo mbi, yao mayi, yaonesa wa Komori. Wandru wadaza kweli ke pvanu kapvatsi ko uka matswi pvanu. Tsidjari amini yeze fikira, za Asumani, tsidjari amini ye émergence. Washila hanyu. Ngasina maha, tsidji mi ngapvi, emba lapitali ila yandisa. Ila ngiyo pvala Asumani ele kutsomea. Wanu wadjeni ndo wamwereyani bo, wanu wadjeni ndo wakahamba bo, mrentsi. Pigeon voyageur. Nda ukamtiyani Fuadi. Eza wanu, mze ugozi djivondwa. Namnifanye liste yapvo. Haina mnafanye liste yahe madzina, yahe mwendza ashonga woyi, yakaziwa yo hasibabu nde zembi yazoneso wa Komori. Haina mndru natsoonesa ezembi emtsovu yaoneso wa Komori. Na nimtiyeni mbapvi, yamwambia wani ba, oyi mumtsudje, yede yahamba, oyi mwana mumtsudje mndru ukamtiyani. Oyi mwana mumtsudje. Mwana marabirana naye hamba ukaya ho magarini le kumba liyenea. Tsi kusudi. Uvupvirano na mndru, uhundru le kumba lahe li. Liheya daraja ya mafuvu 99 harumwa djana. Ila mba madji. Masikini. Kumba liyenea. Tsi kusudi. Uvupvirano na mndru, uhundru le kumba lahe liheya daraja ya mafuvu 99 harumwa djana. Ila mba madji, ya utsoholele aho mahapvani, ketsu hundia. Kotso hunwa, ngiyo shida. Kwezi madhwamana. Na mtafadhwali, kwezi ba entsi ketsi ya. Ngapvo mwana marabirana naye, hamba ukaya ho magarini le kumba liyenea. Eka mwona udje, abara mandiso. Enga mwona udje, she, wa kwatsina, na wadjori ngani, nde namna hii. Nde namna ye sirikali yo iliyo. Mwangamizo wana, mwangamize malezi, mwangamiza, kamtsina ndrongoo mwatsuziranga ndjapvo ntsu dju yapvo. Na zinu Mnyezi Mngu hazamba, وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها. Na mwende bo madhwalimu, mwende mwadosaidia mafujari na makatili. Ba Mnyezi Mngu ndo udjo mlipvani. Na mwahimilie, na mwasaidie. Tsa inu ngamwonao, wanaziana tsa wanu. Wamba ukana un jeune, un emploi, zinu ndrabo 99%. Un jeune, un emploi. Namwone, wanazidjana wao. Wadjitowa fidiya wadje warongowe. Wadjitowa fidiya wadje warongowe. Tsa zinu. Ajali mbi tsi zitsungo udjirisiwa basi. Ajali basi, mndru kotso. Haina usiku Azali kutso wandru wehifa, edja yamba, djau, djau. Wotsi mi tsi nde wawo. Tsa zinu, namwone twabiya mada zinu. Ke kweli ngapvo wadjo ubuha wa Komori wambe narende rawavoti tsena. Mdru ishiya beni la Kayasi, beni la Kongwa, beni la Mtsanga, beni, sha beni la Madame Jeanne. Leo ndo handa ndo wahe mwidzi. Leo ndo handa ndo wahe mwidzi. Enyi wadzadze. 2024 aux Comores commence par une violation flagrante de la loi. Mais nous commençons par rendre hommage au professeur Latouf Abdou, ancien membre de la CENI. C'est lui qui a alerté sur ce non-respect de la loi. Vavo président kakana ifurswa ya hu convoquer corps électoral imani. Mkuu wa FSFM. Muhimu. Siro ishiya beni la Mtsanga, beni ya Magaya, sha beni ya Mabido, kata poro zenshi, e safari, itsu le safari. Iyo le taabu ya madji, yarema harumwa entsi, wa Komori ngamwona affaire inu. Beni la Mtsanga, beni la Magaya, sha beni la Mabido, Majardani, Rwanda. Trasi mtsana masihu, e mwana maswabahu ngwatsungo uzonesa pvanu. Ke apvo ngapvo mafundi wadjuka enda wasaidiye e mwanadamu woyi pvanu yangamize ntsi, ngapvo wadjuka uka wandru pvanu. Tsoyi, wandru wazungu, ha? Na mwisho izo wazungu hamba. Elle est choquée, très choquée, mais elle veut aider les dirigeants tunisiens à rendre la migration sûre, régulière. La Tunisie répond sèchement que l'Union africaine confond les migrants légaux et les groupes illégaux qui se livrent au trafic d'êtres humains. C'est pas la seule confusion de l'Union africaine. Elle vient d'élire à sa tête le président des Comores, le colonel Azali Assoumani, a fait un putsch. Ensuite, il s'est fait élire en se présentant comme un profond démocrate, profond ilmujiste. Il a suspendu la Constitution, dissous la Cour suprême pour se représenter, pillé le trésor public et jeté ses opposants aux oubliettes. La France a soutenu sa candidature. Et pourtant, le colonel est imbattable sur la question des migrants, pour deux raisons. Par 17 E déplacement ya Youssouf Mohamed Bwana, mwishiya eze ajali mbitsi Azali yazipvitsa piya, e journaliste oyi ndo wambo, oyi tsi mdru wa daula haki. Oyi tsi mdru wa daula haki. Zinu, ntsi ya lwatwani, inu Europe 1 ndo waonesao. Ngamwishiyao. Il a jeté ses opposants aux oubliettes. Wedele be ala sambi. Hawavuriza mahalani pvoko ibidi wandru wawadiwazi. Nge milliardaire, wa Komori ngwafao mo baharini. Hahibize voti. Haranganya eze ndrongo izo piya, woyi ndo uzambo. Woyi ndo uzambo, sha tsi ndami, ha? Halafu mdje mdru wambe, ah, wewe, a reconnaissé wa ze voti zipvire namna lazimu. Démocratiquement. Kapvatsi mdru mme. Kapvatsi shujaa. Sha pvanu niko lika suala lo muhimu. Hey, epvaza pvali nyi wa midji midrwadji, mparona wa Mtsudje wa bali ya Fatihu wado mzungusa, wa Shila, wa Mbadjini, na wa Mitsamihuli, na wa Bamba, otwenda wa Rwawe. E mwana wa Mrahitswa wado mzungusa, wa Shila hanyu, wa wonyi kwatsina haja naye. Iyo hata mdzadze hahe hamwambiye uka, wambiye wana ukana, hey, ke mbaba hanyu hafu, salam toko. Eka tsifu hunu, apvo Mtsudje basi, au kaola tsi mwahunu mtsovu wola, sha ila de riali ne bahati, ipvo renda raka ufaze fiyombi Maroko, pvo raka usoma pvwadzima. Izo ndizo mbaba mdzadze hawo yawambiya, ukana pvanu, mana mdo pvanu ndami. Sha uwo eka na mtweda tsi zindru ati, woyi mzungu ndo wambo, woyi mzungu ndo wambo, eze ndrongo za Asumani Mrahitswa, Asumani Mlamali, Asumani Ajali ya Komori, Asumani Msafiri, Asumani Mmenya Djumwa, Asumani Mdjilalika, Asumani Choquée, mais elle veut aider les dirigeants tunisiens à rendre la migration sûre, digne, régulière. La Tunisie répond sèchement que l'Union africaine confond les migrants légaux et les groupes illégaux qui se livrent au trafic d'êtres humains. C'est pas la seule confusion de l'Union africaine. Elle vient d'élire à sa tête le président des Comores, le colonel Azali Assoumani, a fait un putsch. Ensuite, il s'est fait élire en se présentant comme un profond démocrate, profond ilmujiste. Il a suspendu la Constitution, dissous la Cour suprême pour se représenter, piller le trésor public et jeter ses opposants aux oubliettes. La France a soutenu sa candidature. Et pourtant, le colonel est imbattable sur la question des migrants, pour deux raisons. Par dizaines de milliers, ses électeurs fuient son incurie et sa corruption. Ils submergent Mayotte, à 40 kilomètres de là. Ils y vont en barcasse. Or, le président devenu milliardaire est le propriétaire de l'un des chantiers qui fabrique ces kwassa kwassa. Entre 7000 et 12 000 Comoriens se seraient noyés au cours de la traversée. Alors, on connaissait l'hôpital qui se fiche de la charité. À la tête de l'Union africaine, il y a maintenant un naufrageur qui se moque des noyés. Signature Europe 1, Vincent Hervouet. Merci beaucoup, Vincent. Mwishiya hau. Mwishiya. Ngutsopashiya, kamtsina madji, kamtsina mwedje. Enge uya wallahi billahi haka umrushe yani. Déjà, eka ngamina muomba, ngamombo Mngu zidjiri tsi hale pvanu. Ngamombo Mngu zidjiri tsi hale. Eka ngamina muo haini udjodja pvanu baanda Azali. Nge lazimu iyo rifanye mba hindru yambwao les premiers 100 jours du mandat. Ngandzo isharia shitimu. Shifanyiwa shidjoka lazimu shende senti. Ngandzao entsi ndja harumwa urahafu. Iyo haina mndru. Andzilo usiku wa leo. Kapvatsi droit. Ze sac poubelle ne ze ndrongo e udjo renga madjana atedjao. Kapvatsi droit udjo ne hala tsangu udjo remwa lamanta, udjo rengwa yende yafungwa, ya yeho. Eze ndrongo izo piya, wandru udjo uzitandziani rishandje mentalité ha nvu apvasa. Eka ze ndrongo izo zifanyishiha, entsi ngedjo ushandje. Tout de suite. Wandru wake prêt ya ushandje ze comportement walo nazo. Ngedjo ulazimu wanazioni wado pvaya sawa. Enda pvaye mna kiloti, wala enda pvaye mna siri, wala enda wazi, wala dja udja ngamdjo upva sawa. Udjo kandza enda fe mfiyo mbi, ngudjo enda fe mfiyo mbi, après, she udjo ka udja likoli, ngudjo djibaliya, namna pvoko ngamdjo uka sawa, ifundi ya msomeseni, mdjo mwelezani. Eze nidhwamu izo ke pvwadja wanadamu, walona hamu wandzo washandje ntsi iyo, ngaridjo uyishandje tout de suite. Ze 100 jours za mwando, kutsina madzi wafanya, enda zaho. Wallahi, eka ngamina mina mndru mkomori pvanu. Baada Azali. Eka ze ndrongo ridjo promettre wa Komori. Uka, ngarudura fenzo, ke karano shinda na rizentsi. Sa mndru mndru atshi. Mimi, bwana kaura mpira. Entso ime goli. Ah, wakati kamwe waza fako ya rongo mpira mndru djo urari ilo eshaya, mndru are mumaindini. Ah, ah. Mia mndru milieu, mndru ataka, au kucha. Inu bo utsodjo shinda ufanya ndrongo, emana utso urantsi hindri. Emana utso msubuti, kudjo kamara wambiwa baba, bo baba na mziendi niyo. Eke pvwafu mndru bo baba na mlalo mo hanyu, bo baba. Eke pvwafu mndru, yo nde mahakama mrentsi, e sinema bo baba. Yabo, radzilo lo mlapva, na mwande mwarenge, zima djana, karina udjari mtsiheni, karina, ewe nyi nde tsiha hindri nyi rantsi. Msamlapva, kamna udja unu. Abo, rihundru zima djana shenda tsasi, unikezo. Renge zima djana maidi, renge djana, ndanike. Wala wandru wandzana, wadja wasa samaha. Washida hanywe, pvanu ngamtsuko ula mali za kiharamu bo. Pvanu nge yarahitswa wo kadjapvendza, ikao bidi mke, yatowe diya, yanike fami. E udjo rahitswa pvatsina upvendza. فدية مسلمة إلى أهله. She udjo rahitswa ha upvendza, woyo ulwa wa hafu pvahe. أذن للذين يقاتلون في سبيل الله بأنهم ظلموا. Haina mndru ya ulawa, uhadikiwa idhini ya uwe. Ah, shabu ke tsikandza mahakama na izo zontsi. Almuradi ngedjo lazimu ya ulawa, eke hauwa mndru bure. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس. Oyatowa roho yahe nge bidi itolwa. Badi eke ze ndrongo ndraru pvo ikayao, nge lazimu mndru ya ulawa, e mndru ola hafanya ndzima wo. Sha ngamtsuko uwa wandru bure. Ngamuwa wandru watsuwa wandru. Ngamuwa wandru watsondo ndani, pvo kamtsurumia sharia wandru wafanya shonga. Ngamuwa wandru pvoko wandru kwadja roho usilamu. Yapvo, haina udjo uwa mndru pvoko kadjafanya zitrendwa ziraru izo. Na pvo sile na msabidi ya muwe pvo, sha izo ndrongo zabidi zipvire mahakama na sharia, nge ya ulawa zisibitishihe. Kangarumiao e sharia, e mndru ya uwa mndru akaupvendza ende ya uwe mndru woyi, yapvo nge bidi wa ulawa pva. E yafuma Hamada Gazo, Hamada Gazo uwa mndru hafu, kadja he uwa mndru. E yahibi randzi, pvoko hata iyo nge yahibi kadja bidi ya ulawa. Enge andra hibi bidi ya ungulo mhono nge ngarumiao sharia, sha kadja hiba. Afumwa basi, ya ulawa hafu. E windo pva muwa. Kadja ka upvendza iyo balle perdue. E yamba ubale balle use ikoni ndo pvi bo mshenzi, bo mna haramu. Sha, warirema usisi. Rida ili yao waulwao. Rida ili yao wafungwa bure. E Salami harende. E docteur Salami harende yatsukubali dwa namna ila mamba hindru itsona mana. Eze ndrongo izo zontsi piya kapvatsi. Juzi, docteur Ali Mohamed enda mwambiya ukana, ziya ba, ça va pas, namna, mi nde docteur waho randzi djana hata lelo, kawina souci. Ah, mdzadze shetwani, watsile, we ngwandzo ariziye mariziki, we ngwandzo arizilile mariziki, ari Azali yatsido pashiya na bode mala niko hundre mapesa, eka ngari pashiya ulibalo wandru aina mndru alike 800000. Pvaye ngwambo ariritsi. Enda za wewe, bwe usa ntsobo mwana hatru wewe. Arenge ma, tsidjili ya seri, tsidjili do, ntsodjo do angala mbaba haho apvasa. Ode udjo do mwangala, ode docteur wa, ngodjo, ngaridjo do pashiya. Dami na we na Fatihu, na we mwendza shonga enda kaudo la juzi. Ntso umaliza. Ushi. Ah, nini yambida ibi ni bo fari, wambie, ayi, wabaliki. Wongu djo enda zaye, ke kadja la so wendji. Nge apvo ye kadja djo mba, bo mba, ça va pas, bo ma. Pvanu wandru ngwatsungo ulila wa Komori ngwautrangani, ba hari pvanu riuwa wandru, hari pvanu ezi hatru riuwa wandru wafu bo mama, ziya ho zina. Bo ma, mwambie papa yatsudo enda iswaliza ba ngu katsudjuwa usoma, papa haisa, e makalima ngatsungo mshinda. Papa ngutso wamba msadjadja. Pvanu papa ina usiku ngutso pashiya, katsubaki mbapvi. Basi pvanu yo uonana na habari, usiku pvalo bundjiliyo basi. Pvanu bese uonana na usiku pvalo bundjiliyo. Basi. Mndru yatsorenga ntsi basi katsina lukati utso pashiya, wandru ngwafu ha ndzaya, wandru ngwafu ha nyora, wa ulevi undjiya, liwatwi dubu, uwidzi, mndru hitswa, katsina hata djano wa Komori. Halafu ngapvo nyantsendje na nyantsu, na nyankawe, na simsimu, lidjuwa basi nge litsungo henda, loparwa basi. Pvanu ikao bidi ni mndru adonga ziwi djana, apvo mnantsi mtiti uwo. Nge ngamhibiwa ziwi djana, mwene fuye nde yapashe yadje yado mbani, 200 mdo djibiwa, mdo mfanyiya kwezi, bo wendza shonga mtso udjuwa mndru wandzo mde ililiyeni, tso yarende ya pigeon voyageur. Arende ya pigeon voyageur. Pvane mweze shengo ida mi pvo ni mwanili yaoni pvo ntso mndru ntsi ya mtimizini. Tsa nyapva sa, pvanu ngamwandzo nidjuwe ke hadja, sha eba pvanu yo ngudjo fa havushi. Eba zati yala nele djuwa nele djoto ya dungo ya pvaya. Pvanu itso kwa bidi mwende mwafanye djanyo he safara lelo. Ibidi rimlipve ni mfanye djanyo. Haukanyo hayo towe mna ulime ula mtowe sumu. Nganyina tsasi ngasina mfumo randzi ze ndrongo zinu zambwao. Unu mfumo, wetsu na misido wambo. Ngasina mfumo kamdjasi wa kiki wandru kwatsu yela. Wahiya ni kaula zime safara lelo. Ha? E mafoto le ze ndrongo zinu wanu. Edja yapvo, huwasili, au mtsamwe yapvo, ele vusheli djo ulawa yapvo, mwanyanyi yapvo, basi mumwangamize yapvo, yadangushe pvontsi yabe, wachile, basi. Yo nde ya lazimu mumndre hitswa apvaha hezi hanyasa hanyu. Ah, oko kapvatsi madji. Kapvatsi madji. Udjo pasha gari yapvo, ngudjo re mwaniswa furwa yapvo apvasa. Namprépare ze pompier yapvo, beni udjo pasha taxi, aba nguso Moroni yapvo, ngurengwa ne ambulance. Namumbele we alada, we alade. Lo vushe la ko misiri yo wandru madjomba wakapvo, wandru wazaza kapvo, basi kwadja yela kasira, ngamizana wo magarini piya, pvo isafara leo. Udjo kamba ngondo harumwa meeting yapvo. Hata djo swapvo dzine le gari, kutokana, dabari, le gari la pashiya. Ngamdjoka, mimi tsipvaza, ngapvo usiku napvahiza. Bwana suo garini. Wallahi, tsipvahiza bwana garini hunu. Tsipvahiza wakati weni pvala tsitowa marashi pvala tsitowa mna miski namna ilo. Tsipvala di. Tsipvahiza dja. Tsipvala ni tsipvahiza tu. Haya. Tsirenge mna indini we. Wabwa sauvage, Ilexi. Tsi pvala. Kati la tsini kana tsamba, ndini pvanu tsi yomo lihosa, na pvala ila deze amfera. Wo mndru mdzima. Kati la tsi djito garini dja, woni bali yao ni kama ngammono. Iyo de amfera yako garini iyo. Ngenyi! Opashi ya mna bisi ya wabra katsanga, na mbacho mna ndini yao. Kamfa o magarini yo piya safara leo. Kapvatsi udjo fanya accident. Eba hata eke shofera kadja tsu djitowa yado fanya djau ya tama pvala ngu gare. Ya ishi yapvo yenda yalira ngamani. Kapvatsina madji. Halafu yapvo kweli ngotsuka urudi yadjo midjini iho. O wababa wa Fumbuni, no wababa wa Ikoni, no wa Mitsamihuli, no wa Mbaliye, e shetwani ya zalwa ne shetwani yo mdo izungusa, no wamba ntsoba ngotsuka uriruma pvaho. Wansisilizo ya uka waruma. Sisi watwana. Ntsobo Fatihu rihubaliye. Yo de mdjibi yaoni yo. Yo de mdjibi yaoni. Yo de mdjibi, na mtsoda imbaru ko karitsina madji kartambi hao. Ha. Mri mafanya ba madji wanu, ba inu sava pvanu. Allah, ingar sufre yo madji. Eba ne dhwamana mo wahe madji ndo. Eba no ba utsona rogo zaho, utso udjuwe namna ya ujere idare, mana utsamba ukujinda. Eba mi tsidjo dja pvanu nende namba ukana bo Faha. Ntso urijere ndrongo za assurance. Ah, mi ntsizidji, mi ndjazisoma. Ntso ujere ndrongo za mwenje. Ni udjula wanda hubi mi, mi ndjaparo udjua ndrongo za mwenje na izo mimi tsizidji hata. Ye ntso ujere madji, ashe. Eba ni tso udjua hindri. Anga mdjo shinda ndrongo za hidi na mdjo shinda na bemba biyao. Ndrongo za sport ngamdjo shinda na bemba biyao. Ndrongo za usu misafara, usu aviation, ngamdjo shinda na bemba biyao. Eza dunga apvo yomba utsandzi ni do tunda dja unoona eze ntsi zindru ati, sha izo mi ndjazisoma. E agronomie, e agriculture, na, mi tsizidji. Ndjazisoma mi tsizidji. E ndrongo za banki, finance, mi tsizidji. Tsena mi urele ya ndrongo za riba na izo. Hayina mndru nambe ka kutsudjua. E inu bo Junaidi, e inu tsidji bo Gulamu, e inu wa ulone drogue. E pvanu bo mtsudjua ndrongo mana mtsu amba nika mdjindri. Mwatsa wandru wazidjua, wazisoma, wazidjua, wadja wafanya. Sha mrenge e shirika la uso amfi, wandru wandza harumwa problème. Diplomatie, mwende mwinika. E pvanu ngamfikiri uka kweli diplomatie yatrendelwa ni mwendza haka muwoyi. E pvanu ngeda. Ike kweli, we inde chef wa diplomatie hanyu, ha? Ike pvanu kweli ngamlindao ya uka pvanu kweli. We iko tsikada, de, we. We watsu bala mba, djo lapitali yapvo mbezara kama mwangali yapvo ba wo, wonge mwade. Kamtsuna twabia madesi. Wakudji. Ah, mi ntsina kutwa replace. Mimi bona kaura mpira. Apvo ike ngami attaquant, attaquant yo nde kwandza hazi zindji. Apvo ka ngandza we bali we parisa. En présence yahe, e ma défense, e ma défenseur, ngandzo e bali wezara ka wi maîtrise. Wangalie namna utuka ngo wa feinte, ngo wonde mbio, wangalie gole namna adja, wangalie camp, wangalie déplacement namna utsodjo rema. Izo zontsi pia yo ngandzo zindji. Défense yo, ba inga base ma défenseur ngwa, e milieu yo ngandzo partager, ufanye zi appel de balle na izo zontsi pia. Sha pvo hata ya attaque yo, kaya yo nde yandzo ndrongo zindji, eke tsamba na replace kata, ah, mi titi. Ba inge tsidjo djua hura, oko, inde ndziro, inu nifanyao. Sheza dunga zila tsopuwa basi. E mi mndru djo kata nizie mpira, ni dribble, ni mbio, ni feinte, au ni pasi, au nende na telebi, apvo ngamwangaliyo namna e goli yadjao, ngamwangaliyo namna e ma défenseur wandunga, e ni mlope, ngamumfeinte, ngamtire direct, na vitesse, eze ndrongo zontsi pia. Andje kaka nishinde ko mpira udja pvo na urema na mahombora na uweza tsidji na hupvi. Yapvo, eka bo Junaidi. Eka bo Djae, we kudji ndrongo za sharia, we kuna iro, na mrentsi, eze poste mtso udjua, mtsutso sagiri. Landza mtso doli mwa mapesa bure, bahari nga mtsuka udo bala fatihu mwa mzungusa, mwe livwa, mwatso ze poste. Mdje mrenge tswi, mdo amba ukana, we imwongozi. Hayi mndru yavotiwa, harumwa ntsi kadone, hakika uwo mwongozi yo ankili swafi. Mndru yende hata votiwa, harumwa ya Afrika yo chau chau. Eba nuko, tsuka mtsina dada babo Djae, we, udo amba mala, ula baina mna yoka. Eba nuko fikiri Farantsa, we, ya andza mndru mwendza ankili, djo kapvatsi tsusudjua ka we, ya kandza mndru mwendza ankili. Allah, we, ya kandza mndru mwendza ankili. We, ya andza matswi na wadjufumu na malaba. Oyo handza watswi na wadjufumu na malaba. Oyi, na wetsi ya djado amba, pvala uhibidja, oke kudja nishili, apvo ngamdjo ufunga, ngamdjo dénoncer, ngamdjo ulashe. Ngamdjo ulashe, zo ndizo we ya kwandza. Apvo nge, naritsanganye sontsi pia, o wa Farantsa, hayina mndru nalalike wazungu no wandru ya wadjuwao. Bo zile, paro wananyu ho wa Farantsa bo zi, paro wandru wafanya hazi dawo na warandzo mahudo mtsi djubana. Uwambie wadje ba, uwaonese ukana, Emmanuel Macron ngoro ndo nayi. Hayina mndru udjuo mzungu pvanu nampare yadje yaone ya ukana, Azali la fudjari lila kelitso wandziwa ndo yi. Na si wanu pia, wanu wa Farantsa wendji walo pvanu ngamwona ngwaengao, ele fudjari lila. Izo nde za lazimu. Apvo nge wadzadze hangu, wababa hangu wa Komori. Inu, shinu irumbi, inu ni ya ndjema Mnyezi Mngu yambani, riwanilie ntsi hatru. Mtsi décourager, hayina mndru nadje. Nipare walo Marseille, nipare walo Paris. Si rilo Paris ngaridjo hudja. Na nyanyi mlo Marseille nge bidi yo mdje. Riwoneso ulemengu. Riwoneso ulemengu ya uka rilemo wa ne mufsidi woyi, ya tawali entsi hatru woyi. Komori wa souffre wo. Na mbale me mafoto ne ze ndrongo zinu pia, wandru wazi imprimer wadje wazikaze, wandru, udjo dja pvo rido mwenese ze ndrongo zidjiriyo, pvanu harumwa entsi hatru pia. Ba wetsi ndo udjo kombilani ndrongo, da na ruwe ngo tsuka udja mbeleni hera harumwa entsi iyo. Washile. Wange. Yo ne mbapvi rakandza rimwambiyeni. Mdja mtru harumwa zibutala, kana katuka, dja, ona uka ngwadjo utowa Azali harumwa voti na wende. Owaonao ya uka, oyi kati wa baki pvanu nge yadja rese voti, rifanye za lazimu, rimtowe, ngeri rese voti ndjema. Kapvatsi ya tsudjo andza voti, sha ngarandzo voti za kweli. Basi, mri yatsi négligé bo watukufu, na rifanye hayina zofanya. E mwanadamu woyi, rimdumise pvontsi dju, rimtowe, bali nufudjari, litsodjo fanya tano ngo. Kamshiyao. Na mdjuhe bo wa Komori, rioneso ulemengu kamili, izo ndizo rakandza rimwambiyeni, Mnyezi Mngu ngodjo lipvani ndro, ya hifadhwi ye ntsi yahatru, ya ritole maadui wanu, heni udjoka mwema, udjoka mwafaka ne ntsi yahatru, Mngu ngudjo rereyaye. Amba mtsambe mi mkaidi wo babuha, ba oliho ndizo zidjiriyo pvo ntsi dju, kazitsi za mndru ulaza. Mnyezi Mngu narifurahishe ho mwangamiyo wahe le fudjari linu, haraka haraka pvanu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.